Beka simkhulu uThixo phansi kwephepha 21 uthandazo wesibili. Thixo ngumdali woxolo nomthandi wenkolisana. Wena Nkosi yami ube umwethu wokunaphakade bukho ngokwazi wena. Inkonzo lukhululeko kanye ifumaneka kuwe kuphela. Ekuseni xa sisungula le mini siyakucela uba uzosilwele thina sicaka sakho esidlulamleyo. Usilwela kuko konke ukulwa kweentshaba zethu. Intshaba esizaziyo nesingazaziyo. Intshaba zethu nezabantwana bethu. Intshaba zabazali bethu neentshaba ezisasungulwayo. Uze sithi siqinisile ukusilweleni ekuthembeni ukusilweleni kwakho nje singoyika amandla abo basibe beyimphikuthi. Singoyika amandla abo basuke beyimphikuthi. Ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Thixo bawethu wasezulwini. Thixo namandla onke osilondolozileyo kwade kwasa ngale mini namhla. Besilele somandla kodwa isandla sakho saphezulu kwethu. Nangoku asazi bisiphethele ntoni na kodwa siyathandaza. Uzawusilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu. Sipho kokuba sithi ngale mini singawe esonweni. Sikanjalo singangena ezinkosini. Zonke izenzo zethu sicwangciswe ngokubona kwakho. Size simana senzo kokuleyo ebusweni bakho. Ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Sithi ngolula sekuthandaze ukuba uthamsanqelisa inkosi namaphakathi uceba umeya ipremiers ipresident nekumkani nabo bonke abanegunya yokulawula imicimbi yelilizwe bazalise ngomoya wakho ingcwele batyebise ngofefe lwakho lwasezulwini bahambise kuko konke okulungileyo uthi ubangenise bukumkanini bakho bungunaphakade ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. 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 Kuphela ngoThixo wenza imimangaliso emikhulu. Kusasa moyo ingcwele siyakucela hlisela bonke abefundisi bevangeli yakho. Nako wonke amabandla wawaphetheyo. Umoya ophilisayo wofefe lwakho.
uze uthi uze bakukholise ngokwenene umane ubahlisele umbetho wentsikelelo yakho. Yenza oku Nkosi, yenza oku Nkosi, uze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Amen. Amen. Usapho lwakuloqoqo Nkosi yam ungumlondolozi wabo. Indwadi ungezi kweli lizwe ungumlondolozi wabo. Abaphantsi bebhlorho begqiba befuna into zokutya ungumlondolozi wabo. Abasezibhedlele ungumlondolozi wabo. Abasezintolongweni ungumlondolozi wabo. Siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu. Uba ubazisa indlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazele irhamente engcwele kulo lonke ilizwe. Uqale ngale district esikuyo ize ikhokhelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo. Bade bonke abazibiza ngokuthi ngamaKrestu bakhokhelelwe endleleni enyaniso. Babambe inkolo ngantliziyonye bebambisele ngoxolo behleli ngokululamileyo. Sithi ke ukugqibela sibabhekiselele ebubeleni bakho wena yise wonke ababandezelwe ngeendawo ezithile emiphefumlweni nasemisinjeni nasekuhlaleni. Bakho ongabalekanga ubasize ekusweleni kwabo, ubaphunyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu.